Bormar mazé Mewala hoijjé, íin óilde Borma ókkolor, Ingilic hoijjé, Ingilic ki ókkolor, Ferai ókkolor, tóile híin beggín añárar ki first language noó, second language, third language. Íin añáralla beci doro. Dui lombor mazé Rohingya National Education Board ziín niki asé, itarar ziín niki member ókkol, committee ókkol asé, itarare cúkuriya zanair, etor uggwá ayozon. Edin haz goríyore zaga manage gora foijje, baade kum manage gora foijje, beci haz gora foijje, manúic ókkol dawot diya foijje, tóile ediggín haz nizor añárattú gora foitto de hodin ham, itara beggúne mili zuli gorí félaiye de yíanolla buliyore, nizottú corom lage de híyan ek kinare di. Baade toó onorare beggúnore ki zanamor, mor torfóttu dilor bútottu ki zanamor, cúkuriya zanamor. Tóile yar baade yó arekkán cúkuriya goramor kiyán hoité gile, añí uggwá manúic, acá gorí onorar muúntu sailé honó uggwá behazor manúic eri, useless mani ki uggwá manúic. Tóile añáre uggwá ekkini sára ki topic loiyóre onorar muúntu ki kessú hotá hoibolla ezazot dide yíanolla buliyó añí onorar beggúnore ki zanair, cúkuriya gorir. Tóile añár topic óilde kiyán hoité gile, camp 22-or mazé Rohingya education language zeén niki asé, ibá hoddúr torki óiye yíanor babote. Tóile beci deri hoó bosór age lóti Rohingya education zeén niki asé ibáya, hoó zonor moloi ókkole añárar héçe zaiyóre ki goittó? Fonná foraitó. Íin gura gura gorí gorí foraitó de, guri guri hodin modorasar mazé zai zaiyóre fonná foraitó. Héçe Rohingya fonná hoóde ibá endilla norom, hoóibar rana fán norom. Añí adá gonta, adá gonta ani duwá thaim uiththílam. Adá gonta duwá thaim uiththílam de, hoóide acá gorí ibá 2019 óit fare. Yían age añára hoi no fari, añáttu giya bosór ba forai giyói. E duwá, adá gonta, adá gonta dui thaimor mazé añí Rohingya fonná gorgorai fori faittám. Foijjílam de hon hotá dui thaim. Tóile nizor koumor fonná ibá endilla norom, endilla norom, hoóibar rana fán. Ar hoóde endilla ki nái. Añára zodi sailé, añára beggúne ar zonor language ore foijjí diya lage. Añára nizor language nize foribólla ki no hoó, añárare mouka no fai. Bormar mazé Mewala hoijjí, íin óilde Borma ókkolor, Ingilic hoijjí, Ingilic ki ókkolor, Ferai ókkolor, tóile híin beggín añárar ki first language noó, second language, third language. Íin añáralla beci doro. Tóile ze elóm mazé ki añára Rohingya fonná nelaiyé, ibá añáralla hondilla norom hoilé, hoóibar rana de hondilla norom. Kiyá nizor báca de tálla. Añára zodi honó uggwá word no buzí, Ingilícor word no buzíle, añárattú Barmisot mara foré, dictionaryt mara foré, sáttara hoói diyé beggúne yá. Ba, ére mara foré. Ére táite héçe yó Pali, Pali word kúdun añí boi táki. Ére yó buzíte muckil ói zagói. Hoóde hoto Google-ot zo. Amar to zaire hoçé zaga foré, Google-or mazé zaire kengóri foré, search gora foré. Tóile ar zonor uggwá báca, híba añárattú cíkite beci muckil. Tóile nizottú zehón elóm tákibo, nize no zane de híbare, nizor koumor fonnar mazé zaiyóre zehón mariyum, fáñti fáñti ki aái zaiboi? Aái zaiboi. Tóile añárattú ar íba buzíte ki no óibo? Muckil no óibo. Tóile ehón sete añárar kemp 22-or mazé ehón ehón 10-15 wán zagar mazé zaiyóre añárar ki soler? Ze niki Rohingya education zeén niki asé, íba sole, hás gorí añáttun ekkán ki asé, school asé, tóile añár school-or mazé ki sole? Rohingya fonná íba sole, Rohingya fonná íba kaida zeén niki asé, íba céc ói baade, tóile ehón grade 1 añárattú ki óiye? Start óiye. Tóile acá gorír añárattú zeén niki mumkin, aró baráiyore, zeén niki oinno oinno school asé, hínor mazé ki goríbolla, foráibolla cesta gorír. Hodinor mazé ehón ehón forá cúru gorí félaiye. Tóile ekkán gorí kemp 22 duró de cúrute ekkán zaite ekkán ki lage de, cómoi lage deri. Ze zaga duró, e zaga zaite ekkán ki lage? Cómoi lage. Zendilla niki mesal dile buzá za, mani faní zehón sola solo, añára ere fan macca goittó. Añára ere fan macca goittó de thaimor mazé, dhoinor gurar mazé, mecin ziyán mazé boiye, yar mazé hañsé zodi ki tákile, ze niki algor di hilele, ine hone yar mazé foóñse goi. Tóile zetaráttu niki duró duró rasta roiye, kessú drain hái felar, kessú hainda báñgi zagói, kessú ikká zagói, endilla endilla zai zai foóñsite foóñsite añára ere ekká deri laiggé deri. Tóile acá gorír ehón to zaga borabor foóñsi giyói. Tóile zaga borabor zehón foóñsi giyói, Tóile ehón, macállah, zeddúr torki gorí or, eddúr torki or, tóile aró mumkin, añárar ziniki Rohingya National Education Board ottún thaime thaime fere za, goto macor mazé uggwá ki goijjíla, supa uggwá kenna goijjíl, tóile mumkin aró ítara ki gorer, beci mehénnot gorédde surote, tóile acá gorir mumkin aró torki óibo. Tóile ar añára yó zehón topic ot no tákile hoitó gele yó, ziniki añára aiccí de ehón beggún añára ki ókkol, ki fason ókkol. Añára beggún ki fason de surote, añára zehón ek mone diya niki goijjum, mehénnot goijjum, añárar koumor fonná ibá ki óibo, torki óibo. Ibá hámaká hámaká zoruri añáralla. Elóm hoóde ibá, báca hoóde ibá hámaká zoruri. Zoruri nái de noó. Beggúne sáttara hoói félaiye onoráre. Beci zoruri. Tóile zoruri yián añára mone buzíyore, añárar koumore añára fonná foráibolla ki goijjum? Cesta goijjum. Tóile añárar uggwá ustad, ustador ustad nikariya, añára nam fúnile fúnit faro, Aikka for Maskor Amir Ahmod buli hoóde, uggwá ki, Maskor accíl, uggwá hoitó. Buddí óite more fán, nitti goró bála ham. Bála hamor bála dam, fonná foribá, lekáfora cíkiba. Tóile fonná forile ki cíki fare? Lekáfora cíki fare. Tóile añí ar lamba no baráiyore eddúr loi céc gorí dilam. Tóile onora zodi biyaddi óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, mastor Kefayatullah sábor beci beci cúkuriya. Bái, Unsipara short time mazé Unsipara onora guzari diye.